Croeso i fideo'r Gwasanaeth Teuluoedd Integredig Lleol ar sut i helpu lleihau ymddygiad sy'n herio. Bydd y fideo hwn yn trafod beth yw ymddygiad sy'n herio a sut mae'n edrych, beth all achosi ymddygiad sy'n herio, a'r sgiliau a'r strategaethau sylfaenol sydd eu hangen i helpu lleihau ac atal ymddygiad sy'n herio. Yn ôl Gwasanaeth Iechyd Gwladol y DY, gellir galw ymddygiad unigolyn yn ymddygiad heriol os yw'n rhoi nhw eu hunain neu'r pobl o'u hamgylch fel eu gofalwyr mewn perygl, neu'n arwain at ansawdd bywyd gwaeth. Gall hefyd effeithio ar ei gallu i ymuno mewn gweithgareddau pob dydd. Dyma rai enghreifftiau o ymddygiad sy'n herio. Ymosodiad geiriol, sef defnyddio geiriau neu dôn llais all fod yn newidiol i eraill. Ymosodiad corfforol, sef defnyddio grym sy'n arwain at niwed, anaf neu droma i gorff unigolyn. Difrodi eiddo, sef pan mae unigolyn yn difrodi eiddo personol neu cyhoeddus, fel torri eitem neu wrthrych. Ymddygiad ystradebol neu ailadroddus, sef ymddygiad sy'n wahanol i'r hyn a ystyrir yn arferol neu'r hyn a ddisgwylir gan blentyn o oedran neu gam datblygiad penodol. Mwyn lleihau ymddygiad a ystyrir yn heriol, mae'n fuddiol ceisio dod i ddeall y rheswm y tu ôl iddo. I wneud hyn, mae angen i ni fod yn ddetectives ymddygiad. Yn gyntaf, mae angen i ni ystyried pa anawsterau sylfaenol a allai fod gan y plentyn. Enghraifft, cyflyrau iechyd, oedi o ran datblygiad, profiad anodd yn ystod eu plentyndod cynnar, anabledd dysgu, rhwystrau cyfathrebu, gwahaniaethau synhwyraidd, unrhyw boen corfforol, neu eu hemosiynau neu gorlaethu. Mae ar blant angen sgiliau penodol i allu rheoli eu hymddygiad. Gelwir y sgiliau hyn yn sgiliau swyddogaeth weithredol. Mae sgiliau hyn yn datblygu wrth i ni ddysgu a thyfu, a gall cyflyrau niwroddatblygiadol neu profiadau traumatig yn ystod plentyndod cynnar effeithio arnyn nhw. Dyma'r sgiliau y gallai'r pethau hyn effeithio arnyn nhw. Cof gweithredol, cofio a defnyddio profiadau blaenorol. Trefnu, creu a chynnal systemau. Cynllunio, blaenoriaethu camau i gwblhau tasgau. Rheoli amser, amcangyfrif a defnyddio amser yn effeithiol. Hunanreolaeth, rheoli emosiynau, meddyliau ac ymddygiad. Sylw, canolbwyntio a newid ffocws yn ôl yr angen. Cychwyn tasgau, cychwyn tasgau'n annibynnol. Hyblygrwydd, addasu i newid a sefyllfaoedd newydd. Dyfal barhad, parhau gwaethaf heriau. Yn gryno, gall ymddygiad sy'n herio ddeillio o anawsterau iechyd, datblygiadol, emosiynol neu yn ystod plentyndod cynnar, yn ogystal ag oherwydd sgiliau swyddogaeth weithredol gwan fel cof, cynllunio a hunanreolaeth. Gan fod plant yn dibynnu ar y sgiliau hyn i reoli eu bywydau bob dydd, gall dod i ddeall sut y gallen nhw fod wedi cael eu heffeithio, helpu egluro pam fod y plentyn yn ymddwyn mewn ffordd heriol. Mae model bygythiad, ysgogiad, tawelu, Paul Gilbert wedi'i selio ar y syniad bod tri system yn rheoli ein hemosiynau ni, gyda phob system yn gysylltiedig a gwahanol rannau o'n hymenydd. Bygythiad. Mae'r system hon yn ein hamddiffyn ni drwy ein paratoi ni i ffoi rhag perygl neu ein hatal ni rhag gwneud rhywbeth. Mae'n gysylltiedig â theimladau o ddicter, ofn a phryder, ac yn cynhyrchu adrenalin. Ysgogiad. Mae'r system hon yn ein camell ni i gyflawni. Mae wedi'i selio ar wobrwyo ac yn gysylltiedig â theimladau o gyffro, canolbwyntio a bod eisiau rhywbeth. Tawelu. Mae'r system hon yn ein helpu ni i reoli straen a chysylltu ag eraill.
Mae'n gysylltiedig â theimladau o fodlonrwydd, diogelwch, ymddiriadaeth a chysylltiad. Caiff straen neu ofid ei achosi gan anghydbwysedd rhwng y systemau, ac mae'n aml yn digwydd oherwydd nad yw'r systemau dawelu wedi datblygu'n ddigonol. Os bydd un system yn rhy flaenllaw, gall hynny gael canlyniadau negyddol. Os bydd y system fygythiad yn rhy flaenllaw, gallwn deimlo'n wyliadwrus, danfygythiad neu'n bryderus drwy'r amser. Os bydd y system ysgogiad yn rhy amlwg, pan fydd rhywbeth yn ei rhwystro ni rhag cyflawni, gallwn fynd i deimlo'n ofidus ac yn hunanfeirniadol yn aml, a all wneud i ni deimlo danfygythiad. Os byddwn ni'n gadael i'r system dawelu reoli, byddwn ni byth yn cyflawni unrhyw beth. Yn syml, mae model bygythiad, ysgogiad, tawelu Paul Gilbert yn egluro bod ein hemosiynau'n cael eu rheoli gan y tair system yma. Mae bygythiad yn ein cadw ni'n ddiogel, ysgogiad yn ein cymell i gyflawni, a thawelu yn ein helpu i reoli'r straen. Mae straen yn digwydd pan fo anghydbwysedd rhwng y tair system yma, yn enwedig os nad yw'r system dawelu wedi'w datblygu'n ddigonol, ac mae bygythiad yn cymryd yr awennau. Mae hyn yn aml yn gysylltiedig â phrofiadau anodd yn ystod plentyndod cynnar. Mae'n bwysig gwybod y bydd eich plentyn yn gwneud yn dda os gallen nhw. Yn aml, mwyn newid ymddygiad y plentyn, mae angen i'r oedolyn newid ei meddylfryd a'i hymddygiad hefyd. Mae creu cysylltiad cadarnhaol cryf â'ch plentyn yn meithrin ymdeimlad o ddiogelwch ynddyn nhw, gan rhoi sylfaen dda i leddfu ymddygiad sy'n herio a helpu strategaethau eraill i weithio'n fwy effeithiol. Trwy gysylltiadau cryf, gall plant ddysgu ymddiried, llunio ymdeimlad da a diogelwch a hunaniaeth, dechrau datblygu empathi, a dysgu sut i reoli eu hemosiynau. Mae yna wahanol ffyrdd o feithrin cysylltiadau da gyda phlentyn mwyn ei helpu i baratoi ar gyfer llwyddiant yn eu bywydau fel oedolion. Y ffordd cyntaf o feithrin cysylltiad da yw treulio amser gwerthfawr gyda nhw. Does yna dim byd gwell na threulio amser gyda chi. Dim teganau nag anrhegion, dim ond eich amser chi. Yn ystod yr amser hwn, dylech rhoi sylw un i un i'r plentyn, heb unrhyw beth i ymharu arnoch chi, gan gynnwys dyfeisiau. Gall dim ond 5 i 10 munud y diwrnod wneud byd o wahaniaeth. Cadwch pethau'n syml, gan wneud pethau fel mynd am dro, darllen llyfr gyda'ch gilydd, coginio neu paratoi bwyd, neu dreulio amser yn pampro gyda'ch gilydd. Y syniad yw eich bod chi'n cysylltu unrhyw ffordd y gallwch chi. Yr ail ffordd o feithrin cysylltiad da yw cymryd sylw o'i diddordebau. Mae hyn yn dangos ei bod yn bwysig i chi ac yn agor y ffordd i gyfarthrebu. Dysgwch am y diddordebau gyda nhw. Gwrandewch arnyn nhw'n dweud wrth i chi amdano. Waeth beth fod diddordebau hwn, enghraifft, chwarae gemau cyfrifiadur, y gofod, baneri neu drenau. Trydydd ffordd o feithrin cysylltiad da yw drwy ddangos cariad ac anwyldeb tuag at y plentyn. Gall hyn ei helpu i deimlo ei bod yn werthfawr ac yn ddiogel. Mae yna sawl ffordd o ddangos cariad ac anwyldeb tuag at plentyn. Enghraifft, cofleidio, pawen lawen, neu adael iddyn nhw wybod eich bod yn eu caru nhw. Drwy ysgrifennu nodyn, dweud eich bod yn eu caru gyda gwên, ei gwallt neu ei chwerthyniad. Y bedwerydd ffordd o feithrin cysylltiad da yw drwy rando'n weithredol. Mae gwneud ymdrech i wrando ar blant yn ei helpu deimlo bod eu llais yn cael ei clywed a'i bod yn cael ei gwerthfawrogi. Mae'n dangos eich bod chi'n eu parchu nhw ac yn helpu meithrin eu gwydnwch a'i synnwyr o hunanwerth. Gallwch ddangos i blentyn eich bod yn gwrando'n weithredol drwy rhoi unrhyw dechnoleg o'r neilltu, oedi neu diffodd y teledu, dod i lawr i'w lefel nhw ac edrych arnyn nhw, ac ailadrodd neu arall eirio gan ddefnyddio eu geiriau nhw.
Mae hyn hefyd yn cadarnhau eich bod wedi deall beth maen nhw wedi'w ddweud yn iawn. Y peth pwysig yw gwrando arnyn nhw, hyd yn oed os nad yw'r hyn sydd ganddyn nhw i ddweud i weld yn berthnasol, neu os nad ydych chi'n cytuno â nhw. Mae ymddygiad heriol yn ffordd o gyfathrebu bod rhywbeth o'i le, ond nad yw'r sgiliau'r unigolyn wedi datblygu eto i allu dweud hynny wrth i chi, na rheoli'r broblem drostyn nhw eu hunain. Bydd cydweddu ein hymateb i'r hyn y mae'r ymddygiad yn ceisio ei gyfathrebu yn helpu'r plant i dawelu a rheoli eu emosiynau yn gynt, ac yn golygu y gallwn ni wneud addasiadau i atal ymddygiad heriol rhag ddigwydd eto. Yn gyntaf, efallai y bydd angen i chi feddwl am eich emosiynau eich hun a gwneud yn siŵr eich bod chi'n eu rheoli nhw. Un ffordd o wneud hyn yw anadlu'n ddwfn i mewn drwy eich drwyn ac allan drwy eich ceg. Mae hyn hefyd yn dangos enghraifft i'r plant o sut i hunan reoli. Yna, ystyriwch yr hyn y gallen nhw fod yn ei deimlo. Gall hyn fod yn siom neu dristwch. Mae'n bwysig cysylltu â'r teimlad hwnnw'n emosiynol drwy feddwl am adeg pan oeddech chi'n teimlo'r un fath. Gallwch ei helpu drwy roi enw i'r hemosiwn, eu cyffwrdd yn ysgafn a gwrando'n weithredol arnyn nhw, mwyn ei helpu dawelu. Defnyddiwch y strategaethau meithrin cysylltiad da yna. Weithiau, mae'n fuddiol rhoi amser a lle iddyn nhw dawelu eu hunain yn gyntaf, ond mae'n bwysig dweud wrthyn nhw y gallen nhw ddod i siarad gyda chi pan maen nhw'n barod i wneud hynny. Ar ôl i chi ddefnyddio eich strategaethau cysylltu i helpu eich plentyn i dawelu, fe allwch chi ei helpu i ddatrys y broblem. I grynhoi, bydd plant yn gwneud yn dda os gallen nhw. Pan fydd plant yn ymddwyn mewn ffordd heriol, mae'n aml yn arwydd o anhawster yn hytrach na her. Mae meithrin cysylltiadau, deall yr hyn sydd wrth wraidd yr ymddygiad, a helpu'r plentyn i reoli ei emosiynau yn ei ddysgu i reoli ei hun a'i ffynnu. Ymunwch â ni i ddysgu am strategaethau ymarferol yn ein gweithdy lleihau ymddygiad sy'n herio. Diolch i chi am wylio. Creuwyd y fideo hwn gan y Gwasanaeth Teuluoedd Integredig Lleol sy'n dîm amldisgyblaethol ar gyfer Cyngor Sir Ddinbych, Cyngor Bwrdeistrefol Sirol Conwy a Bwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr.